Dobra. Dawaj koń. Czekaj, będę nagrywał. Dobra, idź, będę nagrywał. Ej, głowę muszę trzymać między kolanami. Nie, no normalnie. Ja normalnie tak nie zrobię. Nie ma to chodzi, żeby bliżej trzymał, nie? To racja. Dobra, dawaj. No? Żeby pan na spodenki nie polecił. Właśnie on jak heftnie, to chuj. Dawaj głowę niżej, głowę niżej. Lecy mi bolą. 7, 8, Osuń się leży, bo on może zboczyć. 10, Lewy liczy. 13, Szybciej, 15, szybciej. 16, 19. Zwalnia. 20. Teraz jest do pełny. 1, 22. 24. 6. którą stronę mówcie? Jeszcze jedno? Do nas. Idziesz! Idziesz! Ja pierdolę.